Gelê wayon û biraron, gelê temaşekerdo, program Dewê Ma ho bacar Xarpît o. Xarpîyet, bacar Xarpît, tira vun Elazığ. Yerca ma çarşu qal kerdî, min o yo embaz, sinasî min o, ez runa sinasnen. Ma qalê Zazakî kerd. Yo kelma mi vê, yo yi vê, ma binê ona na cêver, ma va, yo roj ma înşallah yin bin misafir tu, ma uca d mirdê xo qal kîn, ma inkê hê şin kê ê sinasî mi, o program Dewê Ma başa kerd, wa çim şima ma dir. Gelê wayon û biraron, gelê temaşekerdo. Program Dewê Ma Xarpîyet id ho dewam ken. Ma hê konca de, ma hê kê yo merdim de sinasî min o, ma verca yo bîno sinasnên. Yerca çarşu ma yo bîno dî, ona ma binê pey ra yo bîno persê. Yo kelmê Zazakî mi va, va wele na runa bîya vîn. Welo ma in gure kîn. Ina ez ma vun. Semid ine ma ona binê kot xel, ona pey ra. O ma tikê kelmo ser o ma binê ona na cêver, va ina ona ya, mi va ona ya. O mi va ma cêr roj yin bin misafir pê înşallah. Ma uca ina mersela qal kîn, o îr ma amê îtya, ma ina mersela pê qal kîn înşallah. Selam aleyküm hêna. Aleyküm selam, şima xêr omê, xêr menda, çim ma ser omê. Çim şima weşî. Ma na duwazdan ti hê vir xu bid sinasnayîş. Tabii. Eyge sîr ma kîn, tu bisnas. Ez Xeylon Cîrên ra wo. Nomê mi Zulkîf e, Mala Zulkîf o. Mi tehsîl xu Erebî wend. Medresa mezun yo. Seydê mi yo Mala Mehmed Xezik ib. Mi yi het başle kerd. Seydê mi wertî Mala Mehmedî Görgözen ib, Mûş id. Dewij ma. Evet. Mi yi het wend. Seydê min o peyên, tabî ara hînî seydê xo het ma wend. Yanî seydê min o peyên, seydê Mala Behrî Yağ id îcaze girot, kitab kerd tamam. Bi 31 serra, 32 serr o ez mo Xarpîyet. Nomê Xarpîyet Mazrê ya. Xarpîyet esas Sîryen, nomê etî Mazrê ya. Xarpîyet o Sîryen. Etî Roma pê ra kerd Elazığ, Elazığ, Elê Aziz filan. Nomê Xarpîyet, nomê etî cawk ma yê tede, Qirem Hadasê, ve heta ina Duguvegê Xarpêt, nomê yê Mazrê ya, nomê yo virîyen. Ez hema newe piraşta min yo zanê. Mazrê ya. Bağlı, inaz pabestê mîyayê Ferqîn bîya. Pabestê mîyayê Ferqîn a, pabestê Palû nîya. Ferqîn ti va Mîyayê Ferqîn, yanî Sîlvan. Sîlvan. Ha. Sîlvan ra von. Sîlvan. Etya pabestê mîyayê Ferqîn bîyo. Tamam, yanî hema bacar nêbîyo. Bacar, etya hema bacar nîya. Etya hema do bîya. Etya hema do bîya. Etya qalê ho vîra mekir, zonayê mi, bacar zaf rewyan. Xarput royen. Etya nîyo. Uca ra. Harput royen. Ha, o zaman, etya nîyo. O zaman etya bacar, etya do bîya. Do bîya, bac nêbîyo bacar. Ene, tamam. Bir eski devlet, devlet, tada xizne birîyene. Belê. Uca yo lîse est, en ver vîyen ew viraşt. Evet, tamam. Ew uca viraşt, hama ya omê war. Bac etya bişînî, etya bişînî, Xarpêt bi naye. Tamam. Etya uca bişînî, etya, yanî, vercê bağlı mîyayê Ferqîn bîyo. Yanî, nomo virîyen, eke von Sîlvan. Sîlvan. Yanî, Sîlvan. Eke von Sîlvan. Evet. Ina semto ke ez o tede, en semt ma rîz von Kırklar Mahallesi. Evet. Esas tira vatê 40 Tut. 40 Tut, inkê kerd mentiqa olarak Hüseyniga. Mehla olarak Kırklar Mahallesi. Hüseynik. Mentiqa Hüseyniga. Hüseynik zaf rewen, uca rewen yo dewa. Eke tapî maz pabestê ucê. Evet. Hüseynîge. Tabî Hüseynîge. Tabî etya hîrê heb semtî yo, Hüseynîg ve yo, Murnîg ve yo, Kesrîg bîya. Benî bî. Peki mala, ma hê aşmê Ramzan de, aşma mubarek a. Allah mubarek. Ana Teala rojê pîyarin qebul bikir, duayên pîyarin qebul bikir, mastê. Ez xeyran a tu binêz qalê recî ma rê bikir. O ma bajnê qalê zon kir înşallah. Tabî rece farz o. 30 rec o, ma muslumanan ser o bîyo farz, rece faydeyî çin o. Faydeyî hem dinyewî hem manewî. Va 30 roj, rarêz 29 roj herhalde. Yanî ma peyxamber ma aleyhissalatu vesselam di hot sêr vece girot, di roj tam girot, di sêr, 5 sêr zik 29 roj girot. Dime ey ra aşmê Aşm, asmeno, aşm di şekilî. Di qeydeyîne. Yo asmîya qemerî ya, yo aşma şemsî ya. Yanî yo hesab qemerî yo, yo hesab şemsî yo. Roje nimaj, roje qemerî yo, nimaj şemsî yo. Pê hesab roje ma nimaj kên, roje ma pê hesab aşma kên, ey ra peyxamber vat, şima aşm dî bîre, şima aşm dî bûre, fe in gumme aleykum, eger şima ser o bi tarî hora bi, ekmelu Şaban 30 kirîye. Evet. Şima Şaban ke 30, Ramazan çend o yena, 29 yena, 30 yena. Ek şima dî se, 29 şima dî, rojê xwu bûrîye. Ek şima nêdî se, 30 yê 30 tamam kirîye. Ama Peyxamber aleyhissalatu vesselam, yanî 5 sêr, 5 sêr, 29 roj girot, di sêr tek 30 roj girot. Zaten ey ra her serr na 10 roj yeno ver. Narê qemerî ya, qemerî ino. Qemerî ma hesab aşm o, şemsî hesab roj o. Yanî hesab roj o. Evet. Mesela roj, çi, teqwîmên ma de hesab şemsî yo. Hesab şemsî yo. Narê roje de hesab qemerî yo, qemerî 10 aşm ver erzen, 10 aşm ver erzen. Înarê von inî, tabî inî astronomî çi yî, astronomî hesab ê gore astronomîyoncon o. Yanî ê felaket îlmî zon. Narê gore ma onên hedîs ra, von aşmon muracaat kerd, vat ya Rabbî, na aşm mubarek a, semton, çi kerd, îltica kerd, vat ma wazenîk her semt id bib, yanî her aşm id bib tede. Omnon, zimiston, payîz, wesar. Zimiston, mesela Şabon id bib, nomeyên degîş nîben. Yanî ma vajî aşmê omnon id, aşmê zimiston id, aşmê payîz id. Ma zon kar ra fayde bînî. Mala qusur monî yo, tu zon, verî seme, başên programû ke mi hera de vatib. Yanî, çinê ome mi xeyala se, sinî kuçon, kîyon xwu, dewon xwu, mehlê xwu ma qal kên se, program mi otur ho vîren, ez sobna nîyozon zaten. Eğer ez rarê qal ken mîyon ra, ez rarê îtiraz ken. Tabî îtiraz. Mi yerca, mi va ez ona binê xwu bibeden, ona binê xwu qalon xemannayon vaj, binê ona qalon neqeşnayon, mi va ez siro bixeftî, heta yo dewij ma zî mi ci telefon kerd, mi va, derheq programî de yo zonayê mi çinî yo, yo wendê mi çinî yo. Va yo embaz mi est, va yo nîya, va yo çend heb est, va hê programa virazin, yo televîzyon id. Va ma cê rij, ma biyerê pî het, pir binê zonayê bi tu. Mi va ê. O bajnê mi xeyal kerd, mi xeylê xeyal kerd, mi va ez ona ken, ona ken, arê ez onîyo, ez binê in serra pê otir yo zonayê bigîr se, xwu bibeden se, ez çîyo zono, ey ez xwu vîra ken. Merselê mi bena merselê qela. Vûn qela warzena û raraşayîş zerec bimir. Şima zon raraşayîş zerec zaf rind. Ona hela raraşa ti qayîl kî mirî tira. Vûn kena kê tex ra gur wir yo gom ver yo tepya yo mude ser şin, raraşayî zerec xwu ra nimusena, ey xwu vîra kena. Nare mi hêna ez perşon bî, mi va nîya ana razî, ez qay nû bimus, ona ma dewam kir, mi semi çinê na va, ti va aşmo îtiraz kerd la. Ez hed mi nîyo ez îtiraz bike qarşî ma, ez xwu zona ra bihesem, lê kar aqil min a. Zaten Allahu Teala vatê şima mal ra vûn, aqil xwu bixebetnîyen. Aqil xwu bixebetnîyen. Allahu Teala yo çî emir kese, aşm nişkena îtiraz bikir, ana kot mi xeyala. Deme rîwayet, mi çi, mi çi rîwayet zaf sağlam nîya. Eke rîwayet tabî kun feyekun, Allah çi vê va û ben. Enare mewsim, yanî ma vûn mewsim, Tirk vûn mewsimî, Ereb vûn çi, Erebûn vûn weqit ra vûn. Ma zî kêre yo nome jî vaj. Mesela Kurmonc tira vûn deme. Çî ra? Wesar, payîz, omne, vûn deme, la mewsim ey, mewsim ey. Peki zon ma ra vûn se? Aha, zon ma ra vûn se? Zon ma ra zaf gêro ci. Yanî ziwan ma zî kir, muheqeq hînî zî yo çî vat. Yanî hînî yo çî vat. Tabî mi epey ey ser o ez xeftîyo. Ey ez xeftîyo mi dî. Ziwan ma zî, tu dî yo duwarê ma k erê zîyêne. Yo wext zîyêne ma vatê bi zî yo helî. Ma vatê bizo bêwext herhalde. Ha, yo, daîma otir vatê bizo bêwext. Vato wext bizêne vatê bizo helî. Ha, wext bizên ser. Ha, bizêne vatê bizo helî tira. Ina rê vato erê bizêne tira vatê çi bizê. Bizêne vatê çi ne? Ola nêzano. Na. Ew ver omên dinya vatê bêwext. Ma vatê bêwext, bizo bêwext. Bêwext ina rê ben erebî. Bêwext. La bîyen erebî. Mala ti eyn vaj se. Ha? Ya ti bo, zaten ma va ma uca nun cever, ma xeyla kinder. Yanî. Sen mi zûnîya. Inkê ti uca kuşte, ti uca kuşte ti mîra nişkin vecîye. Zaten qal xebir yo bîn ra, yo bîn ra gîrê. Evet, evet, evet. Kum zûnî zaf o erd vatiş, erda zûn vo sa nar eyr bena mal. Tabii ki, otur o yanî ki, tabî bütün ziwano, tikî ziwan asimîle bî, tikî ziwan mesela bî vînî, tikî ziwan hê vêxebitîyên vînî bî, tikî ziwan xebat ser o çin ya, tikî ziwan xebat ser o bîya. Tabî nameyê zazakî hema newe ha xebat bena. Evet. Zaf çî ma vênên, ma von qey, ma rê xerîb yên, ma rê yanî îna tuhaf yên, halbukî tuhaf nîyê. Ey tuhaf nîyê. Ey esil kelîme ey. Esil kelîme ey. Tabî kelîme ena rê, se bena, rê rê peynî yê tira bena, vernî yê mûnena, rê rê vernî yê tira bena, peynî yê mûnena, peynî yê mûnena. Ino çunkî, îlim unîversîte in qeydo. Îlim, mesela yo ziwon ti ge îlla biyar çi rês? Biyar bikir wendiş, ziwon wendiş. Tu ke ziwon wendiş se gere ben akademî. Wexto bi akademî, ena rê o ziwon vernî kelîme esta vernî îtira bena. Ti esta vernî, peynî îtira bena. Ti esta herf tede degiş bena. Herf tede bena. Yanî ma vonê, herf tede degiş bena, bena çi? Yanî ma awk, ma vonê awka zelal. Ma von awka şîrin. Ma von mesela, tikî, daha na, yanî weta ma şêrê se, daha da se, mesela ab, ab, ab çi ya? Awka. Ena rê ma kerd se ke ma va aba şîrin. Aba şîrin. Yanî, çi kelîme otir peynî degiş bena, vernî zî degiş bena yanî. Ama zazakî tabî inkê ma zazakî vacê se, ma vacê hema yo ziwon, ziwon akademî, ziwon virîyen. Yalnız ma inkê ke ziwon sêkur. Evet. Ziwon sêwî. Esas zazakî ma sêwî yo. Mi çê neşna, sêkur ma vatîya. Ha, sêkur, ma von sêwî yanî. Sêwî. Sêwî ew ko bakî çinê bîyo. Çolîg ez tahmîn ke zonay mi însan Çolîg, zazê Çolîg von sêwî. Ha, sêwî. Ma von sêkur. Sêwî, sêwî yanî ke zazê tabî, çî bî. Yanî ke, zazakî gore yanî, ma vacê, herem ra, yanî ma vacê ardurîyek, ma Xêlon, ma Xêlon cîyer von pencira, Xêlon cuar von şibak. Ma von axur. Pencira von şibak? Ê. Ez hema newe şibak. La îşte, la te kelîme otirê, ma von şiba, yî von şibak. Ma von axur, yî von gaston. Hema Xêlon cîro cuar, hema Xêlon cîro cuar. Yanî 500 metre. Ê, hema endî îşte mesela, endî est. Endî est. Çunkî înî, ina rê çira ona bî? Çunkî, ziwon, ziwon akademî nîbîyo. Tabî. Ninusîyo. Ninusîyo, ey ra herem id, yanî her çî kerd. Mesela yonê çî ya tu ra vaj. Herem çi ne? Tu va herem? Herem yanî mentiqa. Mintiqa, ma vun mintiqa. E, mintiqa Erebî ya. Ez qawul niken. E, tamam, ew başka xur. Ti xur anlaşılmış ken barî. Ey, nîye? Yanî herem, heta ke ço ca neşa, tu va herem se, însan fehm niken. Mintiqa, ve îşte xora, mintiqa. Xora ki îşte gere, enî bir. Yanî ez wazen ê qalê ona, zazakî bî mal, kunca ra omon se wa bîyer, hem muhîm nîya. Mesele nîya, mesela nîya. Wa bîyer, mesela, eke ma vun, ma vun qilç. Tu ser toko poje, germe. Ma vun qilç. Zerîniz, tirako, piyun. Tiroz kên de ma vun qilç, ma vun patîle vun. Qilç vunî. Mesela ti şîr, in Qerebegon vun yover. Yover. E, Bunları ma biyar tehlîl bikir. Mi ra, gorê mi ra, ey bera Qerebegoncon daha rind a, sağlam aseyê ma. Çünkü yo ver a. Yo ver. O yî îna vun yo ver. Ma î vun yo ver. Ez nêrê îtiraz ken. Yanî yo însan usta ho qal ken. Nome hac don, nome însan don, yanî nome pê nome. Yanî se qal ken, qala ho von, çiz yena fehmkerdiş se, nome çiz nîyo pa se, ew muhîm. Mesela ki ma vira yo ver, yo ver tu va. Yo ver, yanî. Fehm niken. Yanî gerek, tabii ki fehm niken, ki qarşî nî vato şima, şima mesela yo çîyon var ya. Şima gerek ey paru têna nigîr. Şima ey Qerebegonc bigîr, şima gerek ey Tunceliz bigîr, şima gerek ey Sêrtiz bigîr, şima gerek ey Madeniz bigîr, şima gerek mesela ey Sûrekiz bigîr. Çünkü yanî eke mi yo kitab wend, yanî Zaza mentiqası. Bir kere Zaza mentiqası, konca o Zaza mentiqası Tuncelî ra yen, şino Sûrek, îna şin Sîlwan, îna çî yanî awa Zaza mentiqası. Ti qala vîra mekir. Yanî heta ki, yanî siz zûnê ez a yo xebatê mi çin ya. Ez ha zûn sero nixeftîyen, ey hê zûn sero xeftîn onîyo ca, en gure eyno tabî. Tabî. Şima çî don yin? Ez a zûnî dayê xwu muso, qomik ez mîyon bîyo pîl, ez a zûnî eyn qal ken, ez bîye ey zûn nişken tek kelma vaj. Ti gere enê çî mesela qemarê tu esta, ti nişkên, qemarê tu esta. Qemarê tu her çî gena. Nare qemera bena înca kena ve. Bena dona mesela bilim. Dona daha üst, daha meqam berz, mesela çî berz. Nare enê ra gore mesela lîteratur çî îsm-i musemma ma von. Îsm-i musemma. Yanî îsm-i musemma vato mutabiq bîse, eya kelîma no ra vejên. Ey kin çinê, ey kin, ey nîyonîn ra vejên, ey kin çî. Yanî kin tîk. Ke tîk se bena hedef. Yanî mi gore î zono ina mesela hela bîn ti va mintiqa von herem, înî bina mîyon nikîr, mintiqa mintiqa wa mon. Zazakî yerî ya honc mi va, nome paninîyo. Mesela, gerek haca newe vijena gerek înson nome pan. Yanî newe nî, newe nî bî vîn. Enî pêr bî vîn yanî. Beno. Enanî bî vîn, newe nî. Pîrkon ma pê qal kerd yanî. Pîrkon ma qal kerd, pîrkon ma pê qal kerd. Enî yo tespîtên çi, ça îspat kin? Yanî enî çi? Çi nişteyên çinî bî mala? Ha. War çinî bî binis. Bu era en niştek çinî bî se, nare vatê tu, ti gerek çî bikirin ke bu dinya hetona ke Quran von, von sêr arş mest. Şî sêr arş keşif ke. Vuna şî sêr arş keşif ke. Yanî ilim ino işte. Araştırma ino. Vercîyo, vercî hema. Kon vaj sêr arş, şî sêr arş ben kafir. Reydon vatîyen, seba bir, hem rê vana varun var, pîrun vatîyen. Ya seba şey va, Allah, Allah zon, bir gawir. İşte enî araştırma şima, şima nî on pîyeser, ya şima nî biyar pîyeser yo merkez, o merkez, enî teslîm merkez, ke mesela. Ey hê zûn sero xeftî ey na var, mi niva ez zûnuk pîlûn xwu ra muso, en zûn ez a qal ke, bîye en zûn ez nişken yo kelma dekir, yo şîîr xwu. Ti de nikê, çîyê tu gena. Nê, ez nêzon vac. Ha, tu persên yanî. Yo şîîr mi, daîma von ok. Yanî awk ra von. Mesela her ca von awk. Aw von, awk von. Mi heta zûn xwu musna aya aw gon meşe. Bo yo aw, bo aw, ok yo. Mi zor va ay ra nişken vac. Ey ge zûn sero xeftîn wa ey, Tabî mesela ke, yanî çî eno xwu ra. Yanî ziwan gerek ma hera kirê ke ma bimusin. Yo zûn sero tu de xeftî mi sifte xwu vîra kerd vac. Tu va, semê Zazakî xebatê mi esta. Tu va mi molud. Ma tabî ma nuşt, molud nîyo. Molud iz hera de bedelno. Molud nîyo. Îne, no yo. Quran ma tê çî kerd. Îne mi xeleta fehm kerde me. Mi va qey molud. Quran ma Zazakî çî kerd. Îne maneyê. Ma, tabî, tabî, ma maneyê çî kerd. Nasîb înşallah nizdî ra vijyeno. Înşallah. Ne, înşallah vijyen. Yanî ma Quran pîyerê yê, ma se ziwan Çolîg û ziwan Parî ser o ma viraşt. Ziwan Parî, ziwan Çolîg ser o ma viraşt. Mala hela vîn tu va, tu qalê xo biqedên, qusur bonî ez bîya sebir ona. Ziwan Çolîg, ziwan çî ser o ma viraşt. Nare ma ra waşt, ma şî Çolîg, ma da Çolîg, ma da Unîversîte Çolîg. Va biyere ma şima îmla kên. Çi ma viraşt, îmla ma nizon bikirê. Yo çî îmla kên. Çi? Tira vun edebîyat çi? Îmla ma berd, mamoste uca yanî. Ma berd da yin. Yin çend aşm ser o xebat ke. Nare va ma şin çî, va ma şin yüksek lisans. Ma tanî pêser ma şa. Ma şin, ma berd çî Malatya. Malatya de ma çend aşm uca mend hat. Eke o Ankara. Pêser o ma îmla kên. Zîra înşallah qidîyen, nare ma ra waşt. Yanî çend heb metbuun ma ra waşt, hizbun waşt, ma ci nido. Hizbçîyon waşt, mesela va biyere ma virazê. Hizbçî çi ne? Hizbçî ne, çi ya di vat nome yena partî, nomeyên çi ne ya? Ha, ne, hizbçî, tamam, tamam, fehm kerd, tamam, tamam. Huda Par yanî. Tamam. Huda Par waşt. Ma ci nida, enê Tuncelî zî waşt ma ci nida. Çünkü kelimon degiş kên. Ha, tamam. Ena rê kelimon degiş kên, e kelîma kesê xwu. Mesela yî vun duman, ma vun qic, put, zimon ci. Yî vun duman. Mi na vatîya da. Hela vîn tu va, tu va ona qanûn bîyer pîyeser la. Mesela sew nisin, Zazakî vercî ra yo, ya zaten yo zonug eg nişteyî tîna nivejan. O nişte ra niwin se televîzyonod, rêdonod, honc sir xwu nigen. Qê? Mesela seg mi newe şîîr nişten, ma axir nimunin tay, mi nişten kerdên ezber, ra rê mi nişten, ez gêrên a mi winîyen, niştê xwu nişkên biwin. Mi xeyal kerê, xeyal kerê, ama mi çê nişta. Yûnî nişta û wendiş yewbîna zaf ê durî. Mesela ma vun çine, dêk. Ma vacê dêk. Dêk e çiz nisyen yo şoqa ser o. Ew bise ben ê. Ew ser o nibisa na vun dek. Bo dek niben dêk. Bunları o zono nisyen se gerek bûnû, bîyer fehm kerdiş. Enî alfabeyî est. Alfabeyî est. El alfabe goro mesela se hîrê heb alfabe Zazakî. Hîrê heb alfabeyî. Çinok tu niva o çot erzên ser uce, eya cê yê di yonena. Cê yê di yonena. O, ew sey yê yonena. Yanî yê di. Yanî ma otur ne ki zaten. Nare, tabi ene xur, ene hîrê heb alfabeyî est. Ê alfabe mesela, alfabe yo alfaba çî viraşta, hênid viraşta, o ma teqdîr kerdiş qebul bîya Zazakî. Yo mesela a çîyon viraştî, Cizîre yin viraştî. Cizîre Zazayî est? Est, tabi, tabi. Tamam. Tabi est. Cazê her ca est yanî. Xebat her ca est. Xebat ca her ca est yanî. Nare en inî xebatî Hecî Mehmud. Yanî şima zê xeftî, tabî in xebatê şima rind a. Ena hema yo newe şima başle kerd tabî. Tikî ma zaf, çîkî ma rê xerîb yenê. Pêra ma in xerîbon on pê het, ma in xerîbon yon ra mesela ma ew safîyî vecê, safîyî vecê. Kom ben ziwon wendiş, kom elfaba bena ziwon wendiş, eya hema şina ginena zanîngah, şina mesela unîversîte. Zanîngah pê eye însonon don zonayîş. Mesela ma hetona ke mesela têke pê çinê nisên. Nisayît qelem rê gêvay çinê. Nome pa nîyo. Ha, nome ti pê çinê va, nomnîyen nîyo pa. Erê vun qelem. Zazakî nome pa nîyo. Ha, Zazakî nîyo pa, ma çinîyo. Ma çinîyo yanî. Belkî ez ma çinîyo. Yo, vîn giren are, ha, ma çinîyo yanî. Nome giren mesela pa nîyo. Kerwan pêmûs. Pênûs. Bu pênûs yena. O da rindî yo. Ma zî vun pênûsen. Pênûsen. Ha, pênûsen. Ma xo Kurmûn ra dêr bîyer nima. Nê, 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 ma zî esta zaten. Ma xo Kurmûn ra yüz, ma ra zaf nizdî. Mala ma xo ra dêr bîyer. Ma vajî pênûs. Tabî ma zî vun pênûsên. Esa nê tê vun, hin ey serrûn ma de, hin nişkên ey vaj, ma hon vun qelem. Nesla ha ma ya pê yena, kuma buwa Zazakî bimuse, ey lazim. Eynî lazim. Mehla bîn niva tu. Eynî hazir kirê. Eger nome newe pan, mesela, eg şima qelem ra vaj pênûs. Nîyo da, mi va pênûs, çîyo zon, ez xo vîra ken. Ma mesela ma zî vun pênûsena. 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 Bire bira der. Wa terk kir. Bajî çî pê, bu min kê va da, min kê va, yanî, wexto çî ome da, wexto şi unîversîte, vernî penî tira kên. Ti nêbên, herfî iz degiş bên. Herfî iz, mesela, waw kena cê, vê, vê kena cê, elîfe. Mala, tira vaj, yaqîn mi ke ye deme, yo televîzyon id, di heb merdimo zonayê genc, ciwan, unîversîte, Çolîg di qal kerê televîzyonî, yo program, yo televîzyon, gorebe nîyem saet 40 deqe yo zazakî programî bi, heta di heb qanalo est, mêrko wirdîn zî henî weş qal kerdîyen, ona nasê mi qal nikerdîyen, yone numên zî nîyozono, ona weş qal kerdîyen, ona taq, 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 sê zarij windîyen, feqet mi weş nome. Mesela qey mi weş nome? Bo, mi na, mêrko ona mukemmel qal kerdîyen. Tikê qal newe bîmîyo na, ey ra mi weş nome. Mesela, yo mîsal bici, Çolîgijû daxme kê kerdîyen, dewijû ma rarê daxme kê kerdîyen. Mi vîr zona, Çolîgij, xalo ma to zon Şabonij. Dewê ma rarê eşîn Çolîg, çîn, yo çayxone yin bi, uca nîşen ro, mi sêr kerdîyen, dewijû ma ditin hela ona daxme kê kerdîyen, daxme. O şalvarê payde, otin, ona ponto çinî. Mesela, vatî esta hê kê kin na. Vatî çi yo? Ha, ha. Te kê xo bir vatîyen. Vatî enê ez wen, nîyo ez nîşto enê, welhasil hema ona binê keyfî omên, ona key omên ci se, ona dên, yo dên ci se, ez bidên ci se, kê qedere kê de. Vatî kê xo bidên, ha, ha. Tu ra min vindir. Ona kîşte xo kerde de, kîşte xo kerde, ona keyf kerde, ona dengê xo, ha, ha, vatîyen. Tamam, ha. Tu ra min vindir, ona. Qutîyê xo. Kot domê mi. Ona qutîyê xo cêb ra. Ha, ti kot domê mi yanî. Ona binê min yen pa. Vatî, inkê ez îfade tu, ona binê ona nata visyen pa, wetya visyen pa, ona zazakî rind qal kerdîyen. Îşte ana, inkê ne tu va, ene kultur. Ene kultur. Ene ben yo kultur. Zora o kultur nê, kultur dağmîyo. Mesela o kultur dağmîyo. Mesela kultur wendiş çiqêdo. Kultur weniştiş. Tu va to şî mesela yo medresa, ti şî yo cê wendişî. Inarê wexto ki ters eyî kerse ki bên çî, yanî bên hor. Yanî bên îna değiş çî kê. Tamam, ne yapıyor? O weş qal kerde. Tamam, o kultur, da uca mesela ki o kultura o, ew ben rind. Inarê wexto eger eya xebata ti kên, xebatê tu eger sey kultur nîyebse, na uca nuqsane virazîyena. Se ti lay min o raşt tenê on kir. Se ki ti lay min o raşt tenê on kir. Ê tu lay min o raşt ke tenê o, nibena? Ya ona qal xo dawasnê. Mesela ma wexto şin wonên, ma sedê xo ra vatê belê, ma fekon xo ser niştê. Ma dest xo nêne, ma qarşî sedê xo, ma îna heme xo ardê pîyese, tu zona ci. Ma konca sedê xo, çî yî vênê, ma yanlişê yî vênê, ma vacê, ma yî sedê çim kurê, tu zona ci. O vac bo teqîm bo xo zon. Yanî ke her kişî yo kulturî est. Tabii, tabii. Kultur medresa ayrı, kultur mesela dewon ayrı, kultur bacaron ayrı. Yanî, wexto tu kultura koy teber, kultur ma çiqêde Zazon, kultur ma ne, ma qet beştê xo sera, îtya ma gire vera dêne, zona, ya, gire dêne, yo îtya de, yo îtya de. Kafiya ma, tabi de kafiya, kafiya bistîyen, boy guz bistîyen. Kafiya z vatîye, qent z vatîye, vatîye, qentê xo desta, tu zona. Wir pîya vatîye, ne? Wir pîya vatîye, yanî, enare, ikê bo ma aw terekno, ma z bîşê şair yanî. Toy niban. Enare însan pê, ma von toy niban, însan pê kultur xo, pê ziwan xo pay. Kultur tu, ziwan tu, tu ra gîrê se, ti bên dara wişk. Ti bî dara wişk se, kam kuende. Kam kot dese, ken çürük tu. Zaf, yanî zaf çî ma vênin, urf edet zaf bedlîyo, hela bî yo ca hunc ma herhalde qadê ine kerd. Axir mi ine ra niraseno, mesela vêwin ma, def û zurna kuên, govend kên, teq-reqê govenda manîyo von, ona şin vir def, kên weş. Feqet in dans kot ma mînate, in Zazê hê kên, ina mi sera nigot, ona aqil mi tira nirasa ni. Yanî in sinî tira hes kerden, yo zono. Hanî dans yanî, ey dans kin, xur kin kin, ya vatê ma çin yo, feqet in edet ma nîyo. Ez in edeto ona ro zaf eceb monen. Tabî o bên yanî, çunkî enê çi ra bên, yanî cinawir onîyen, konca ko ruej dumo. Duşmen onîyen furset xo. Mesela, dewê ma kê kerdîyen tira, ê pîlo ma ez qij bîyo. Ona vêwond kê kerdîyen, şalwarîn pey de, ona şîn vêr dev, dev, ona se inkê mi vîr do. Hela ona, hela bê mi vana ona, ê merdimon vîreno se qal kerd, ona dawasnên. Ona welhasil ona kî weş ome. Vacîyen, ona şîn govend kerdîyen, şîn vêr dev, vacîyen, yegaw pîlo filhono. Ha nîna, ha nîna. Ona kerdên weş. Kêna qij mi nidono. Allah Allah, ha nîna. Înşallah ya kîyet mono. Yin ona o hereket, beden xo kerdên weş. Ona ti qayîl kerdên goştarî bikir, o sîrin bikir. O qedo, o do wana de, yanî inke merdim wexto kultur xo ra, ziwan xo ra, urf adet xo ra, urf xo ra, yanî wexto kot dûr se, kot dûrê, muheqeq yo kî tira wen. Yo kî ben. Nare kî ver se ben hêt kultur xo ra. Nare kî bên çinê, yanî kî bên ya ombazî, ya bên koleyî, ya bên ximiskarî, ya bên mesela çîyî. Çunkî ena wext çî ra tepiş, Ebasî ra tepiş, Emewî ra tepiş bî, in qeyde bî. Ti zon mesela, eke yo dewlet koncê bî hakim se, Ebasî bî hakim, Ebasî kulturî ke hakim. Emewî bî hakim, Emewî kulturî ke hakim. Tamam. Selçukî bî kafir, Selçukî kafir. Mala, tamam. Hanî otur o yanî. Çeço, îno çeço nivon bî ena kultur me pê tîyo bî xur, ma hê pê ridîn, ma hê pê zerrê xo, zerrê. Îno aynen otur o. Îno çin ewsa, urf edet yine mar bina weşîyan seran se nîyozono, tikê ma xo kîn. Çeço nivon bîren, se edet ma tîyo bîren. Ma hela bî qalê alfabe kerd, mi va xo vîra nikir, mesela alfabe, mesela, çi çin ya? Eyn, ey ma, mesela, zon ma, zon ma û kurmancin û erebkî eyna herf ma eynî, ma eynî qal, eynî herf, ma eynî ca ra vecin. Mesela, tirkî de eyn çin ya, ma vun em. Eyn ma sinî nisin. Hê, hê esta? Hê esta. Hê ma çin ya? Xê. Xê esta, xê, hê esta. Xê. Xê esta. Yine zaf herfê çinî. Merdim ke va em binisa, çi nisa, mela e binisa. E binisa ben em. Eke, tabî, çî ma, alfabe ma 30 çî ya, 30 herf ra, 30 herf ra çî ya. Tabî alfabe ma, ene dewletê ma, yanî 20 herf ya, 27 herf, heta 27 herf ya. Mesela eyn tede çin o. Nê xeberdayîş ma otur o, ma gere mecbur nê ma mesela erebî 40 heb herf ra gena. 40 heb herf ra gena. Tabî çiqas herf bî zîyad se, çunkî tikê herfî baxlî mexrec ê, mexrec ra gêrî. Mexrec, xê herfê mexrec a. Xirik ra vijêna. Eyn herfê mexrec a, xirik ra vijêna. Yo çiz nisêna se mesela ma çon yo. Ina rê alfabe gere ca bidî ci don ci. Eke mesela ma vanê, ma von hefte. Hefte ma von çinê? Hot, heşt bêjî. Mesela hê çin ya, hê. Hê herfê ma çin ya. Hê, îna zon xeberdayîş ma de hê esta, ma de herfê hê çin ya. Herfê yê ya mesela ya z herfê helqa, eyn z herfê helqa. Ey bayda esas in merdim. Xê z herfê helqa. Gere inê televîzyon da. Xê z herfê helqa, eyn z herfê helqa. Ya, yo, ez şibîyo xêdme, parnîya pêrar. O mi yo çî Facebook mi kevila, mi xêdme mi niştib, mi xe niştib. Nare yo merdim iz niştib o xe otir nisyen, ma tabi xela. Tirkî vin çarpı işareti, X vin. Ew Zazakî ben, Kurmanc ben, ew xe vunyen. Ez otir zono. Xe çarpı en qedo. Nare vun ew vun tikê yuna embaz biz ma rare semed na herfa ma rare min cever. Vun ew hem xe vunyen hem xe. Ene zaf bina ki sera nikan qê aya herf hem xe hem xe nîn vunayîş. Niben zaten. Otir yo zon niben. Qê nare mesela vuna xele. Peki, xele, xela. Xela. Tikî herfî mexrecîn yo nizdî yo bînon ê. Mesela herf helq ma von yo z eyn yo xên a. Înî herfîn mexrec nizdî yo bînon ê. Ina rê wexto nizdî yo bînon bî se kuên cê yo bînon. Çunkî yo çî ra yê virazîna. Hê yo ca ra yê. Ya eynî herf niban otir. Asla dinya var mesela niban yo herf hem xe hem xe nibena. Mi niva. Hem xe hem xe bi se merdim xelar von se xelar von se. Bo xela, xela çine, xela tirkî vun kıtlık, xela. Xela, zon ma vun hediye, yanî hediye esas tum hediye nîyo. Xela vêwond, bena pa yo çîkin pa xela, yanî madalya, sey madalya. Maneyên bedêna degiş beno. Von çiw yanî, mesela Erebî von lês esed. Von lês, von esed. Heşir. Yanî bütün ziwonu otir o. Tu yer ca va, hala bir mi valla. Hem von lês, hem von esed. O kelîme, o yo lês, lesîn, o esed. Halbuki kurdemiz yo ca. Mesela Erebî von eyn, çimir von eyn. Destir von, çimir von eyn, yenir von eyn, cusir von eyn. Yanî înî yo bînon kên tamam ha. Çi biz kên tamam. Yercanî ma çarşı ra pêra qal ke, tifa bacana ra von yoling. Yoling, verling, yoling, hevling. Yanî înî şima newe nome no pa, nê otir bîyo? Hayır, nê otir bîyo mesela. Kes bo çi ben mümkün ya, toy ne. Von çi, mesela bacana von durret. Durret, Zazakî. Erebî. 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 Kurmancî von hevling. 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 To da Kurmancî ra girot? Nê, ma von yoling. Hevling, yoling, çi saz? Nê, nê, yo nî, yo nî. Çunkî ey hurdeme deykîn yo ca ra. To na mi, çi nîyo na? Mesela. Ya, mi na yo. Yanî enke înî bî ziwon, înî qebul bî yanî, înî qebul bî. Peki, ez bine qeyde degiş kir. Ez çina pers kir. En rica ona yen mi aqila şa, ona aqil min xeftîyan. Inkê hela ma qal kên, zonayê ma, eyî televîzyonû qal kên, von her zon yo zengîne ya, von dahana hol. Mi çimid hol nîyo. Yanî xo rê ona wa vaj, toy niber, feqet ez xeyal kerd hol nîyo na, zaf zon zengîne nîya, qey zengîne nîya, mi gore. Însan ke pêrê dinya yo zon qal bikerdê xo rê dahana rind yo bîno sera nikerdîyen. Ena yo, eya bîniz ez xeyal ken, in rica, wext Allahu Teala vatê tarîx ra, vatê Quran ra, ma Quran ra îno kîn. Wext Hezretî Adem û Hawa ra aleyhîsselam heta inkê wext yîne çi zon qal bîyo. Welhasil vernîyê însono, yo cinî, yo cumîrd ra ome meydon, doğru yo? Ma otir îno kîn. Yin çi zon qal kerdê? Ehend zon qal nikerdê. Muheqeq tek yo zon qal kerd. Yo dinya de eg di înson ise, zon diyin qal kerdiş yin mumkun yo. Yo zona qal kên. Qey hend bîyo zîyad? Sebeb yo çi yo? Enke, böyle, yanî ma, enke ti yo profesor çend ziwano zon? Zaf ziwano zon. Yanî, ale ma vajê Adem xelq kerd. Adem nî Ereb bîyo. Ma vajê Erebî qal bikir. Nî Zaza bî, ma va Zazakî qal bikir. Nî Kurmanc bî, ma va Kurmanc bî. Nî Îngilîz bî, nî Budîst bî, nî mesela, Fars bî. Yanî çiqas irqêk est, în ra yo tek nîbî. Yo her ra amo meydon. Înî pîyer Allah îlham kerd cîr. Înî bara ra îlham bî. Îlham bî. Çi mesela, çi von ey Dimilî. Yanî, mewlid ma Kurmancî vono von, Hezî Adnan va ey Dimilî. Yanî Dimilî mena pir. Mena pir. Yo zeke Allah Dimilî vono. Çine ya? Dimilî pir, pir. Pir çine, pir nîyo zon. Yanî ti her pir, yanî yo çi. Ha, tamam, tamam, tamam. Pir, pir ya. Tamam. Tamam, peki. Bunları Allah zik von, von, mi şima qebîle qebîle xelq kerd. Qebîle qebîle şima kerd. Mi şima eşîret eşîret xelq kerd. Çira şima yo bînon bisinas. Şima yo bînon bisinas. Inare manê zonî ki deme ziwan zaf bî. Qebîle zaf bî. Ki xela sonra mesela, xela "Înne ekremekum îndallahi etqakum" peynî von. En qebîleyê şima wa hol, en însanê şima wa hol, muttaqî ewk Allay ra tersen. Ama mi şima qebîle qebîle xelq kerd. Mi şima eşîret eşîret xelq kerd. Ez îno nika, ez îno nika, yanî çi, aqil we nidara na Hazretî Adem û Hazretî Hawa zaf zono bizon. Yo zon qal ke muheqeq. Yona yo sebebî est, yanî yo mi vîr da ama, yanî yo texmîn mi est hema, ti va ayet otir von, von şima qebîle qene xeleqne, şima yewbînon bizon. Tearef. Yanî maneyê ez îno nika, ez îno nika semê zon ma bo. Ez ona îno ken, mesela. Yanî mufesîr von zî von ona bo. Mufesîr pîyer ew, vatê tefsîr ken yanî. Vatê mufesîr xo texmîn yino zonayê yo. Yanî îlim, Qur'anî nîyo. Îlim. Ew zî yo îctîhad. Ya îctîhad îllem, ona ki nişkin vacî. Ez şima mandura otir musu. Yanî ya maz, yanî yo çi kullu şeyin yu'refu bi dıddihi vono ku eger yo Erebî esta se Allah vat, yanî çünkü yo zik inu von peyamber, Allah vono von me her peyamber qomî ya şawit. Her peyamber qomî ya şawit. Eger mi qomî ya nişawitîya se, nişkîna qalê qom sere kir. Zûnî ya. Mi ziwanî ya şawitik, ew ziwanî ya qal bikir, hem ew zî pê înon bikir. Doğru yo, zaten vatê şima mandura, çîyo ez şima mandura musu, Hazreti Yanî ziwan estî, qebîle estî, qebîle estî. Sebebî vûno. Yanî o çok Allah da peyamber zona da çok da Hazreti Ew xwu meraq min o. Xwu meraq min o. Zaten Allahu Teala vatê şima mandura, ez otir mandura musu. Hazreti Adem Allahu Teala otir yo zonaya do ci, nome non eşyaya. Hala bir manda va, înson nome non eşyaya. Mesela Zazakî bo nome nî çinî yo, bo nome fayans çinî yo, nome, çi zono yanî, çinî yo, çinî yo. Ama tikî Allah nome nêpa. Ben, Allah nome nêpa. Mesela Allah yenî ra vat, yenî ra vat, vat eyn. Çimon ra vat eyn. Mesela fek ra, lewon ra vat şefete. Hani sure Amma. Yanî nome doğru yo, ez nê îtiraz ken. Allahu Teala peyamber, kom zona şawit se, yanî kom Erebî şawit, peyamber Erebî omo. Şawit. Ene Ereb o. Zon yina, zon yina qal ke. Ene Ereb o, vat ez Ereb o. Ez îno nika o nome Allah nopa, înson nopa, tabî o huner, o marîfet Allah do însonu nopa, o eyn no zon Erebû bîyo otir vo. Neyse, ew hem, qabiliyet va, aya ayet, tabî, mi niva hed mi nîyo ez ayet maneyê vaj. Mi niva meraq o, ez pers keno. Allah on aqil xo bixebete, îz, kam aqil ra, îz ra rê ona binê çîyo dono. Yanî ke çî ma ra pers. Mesela, Tirkî nîye, ona, Kurmancun o, o Zaza, Zazo, pê çinê amên sinasnayîş, tebera vatîyen, Mehmûd Meh Dawid, pira von se, ma ya sivîra kes hema pê sinas. Ma von, mesela kî Hes Ehmed. Ha. Pê kom bari ra vatîyen. Vatîyen filan bari ra. Ma, mesela ma ra von kê Şadon. Şima ra von kê Kun. Pê nî o yewbînî sinasnên. Ez mi xeyal key, esa yo merdim ez va kot mi sera ya, nizonayê mi nîyo, ez xu ser vîr. Mi pers kerd, wiz xeylek wendeyî est. Mi zî ena sorî yi ra ez pers kerd, mi va, mana qêna in zon xwu pîyerê dinya yo zî qal bikerdîyen. Pîyerê dinya ma vajî Îngilizce, ma vajî Zazakî, Tirkî, Erebkî, ferq nêkenî, zon, zonê Allahî, zonê yo çî çinî yo. Pîyerî yo zon qal bikerdîyen, ena in înson ho dinya di kîye ken, ho ciwen xwu înîn bina rehat nêkerdîyen, bo însonû yo bînûr, kew zor. Mi va eceba sebebî çinê yo? Va hin kerdig, zon bedelnêk eg ço çî fehm nikir. Yina xeylek kot mi sere. Merdim, qalê yo merdim kena von ewin wa, nîyozun ma hê von se. Neyse, ma nêz vîya, çî yanî ke ew yo çî ma va ma ew ta, ma va mesela zamonir, ma va zamonir, yanî Kurmanc von deme, ma va, Erebî von, çî von, weqit, zaman vonî. Tirk von mewsimî, ma von çinê ma ya, tamam bike. Sis mek. Ma von wil. Von se? Von wil, wil. Wil. He, wil. Yanî ma von wil. Allah Allah. Ha, zon, ne çî bikiriye, zona ci. Enê sînema tespît kên. Yanî dekê tu zî weş vînen ke vatî otir, dekê mi zî weş vînen vatî. Vatî en bizîye bîye wil. Bîye wil. He. Doyê ma ona bimên vatiş se, muheqeq mi vîr nibîyen. He. Tu ama qicîk vatir ma vatî en bizîye bîye wil. Vatî zerrê ci wil ome. Şîne meterîs. Belkî dewê şima va, dewê ma çinî bî vatî se. Vatî zerrê ci wil ome. Va zerrê wil ome. Yanî tu dî şîne meterîs. Şima zî şîne, ma şîne. Yanî tirkî hol mevsimlik. Ha, von mevsimlik. Ha. Ma von mesela ena, ma von wil. En bizya vatê bîya wil omo. Bîya wil. Bîya wil omo dinya. Yanî bîya wext omo dinya. Bîya wext, evet. Ha, bîya wext omo dinya. Ma vatê bîya wext. Yanî ena kelîma zazakî zaf utunu cê est. Va hala bîn, werte yo tikê vatê fikir tikê embazû otobur mi eşnawit ra rê, înternet ra. Vonî werte yo zon ma biyare reni, ey Dersim, ey Çolîg, bîya temyon kiri, ma ey ra şere, ene mumkun nîyo, ene esa mumkun nîyo, nişkin bikirî se, wa her kes xwu zono qal bikir, yo bîna fehm bikir se, bes. Bu otir çîw yanî ke bütün dünya ma vato şin hacı, ti şî hac. Vato ma şîne ma qal kerê erebî. Ma nêzonê vûn se. Ma vatê tekellem bi kelîmetê fuseha. Ma vatê. Ama tu nêzonê nê vaj. Ma vatê tekellem bi kelîmetê fuseha, nare onê ziwan wendişa ma qal kerdê. Bütün mileton di ziwan yînê. Heta hîrê ziwan yînê. Yo ewam est, yo zî wendiş est. Se tirkî de otur. Ha, her çi, bütün dünya. Ona ben, raşt ona. Xora eno, mesela ma vonê, tu xwu ro çotura nivon, mevaj qilç. Ha, tamam. Tu xwu ro vaj qilç. Yalnız wendiş id koma. Tamam. Çi ya, men ki yo misal da tu mi va, çîr vun, vato yo bay kî bizo jî di heb cînon biyar, ey vun wesnî. Evet. Vun wesnî nîye? Otur vun. Çira vun wesnî? Çünkü pîya weşnî. Pîya weşnî. Na? Çira pîya weşnî? Mesela erebî nê, ma ne gere biyarê, nare eceba erebî lîteratûr de esta çin ya. Ma vun erebî lîteratûr de esta vun durreteyn. Yanî yo bînû zarar ke, zarar dû yo bînû, eynî. Wesnî zaf kan ke sara otur, he. Çîz otur o. Mesela erebî zî ki eynî, durreteyn vun. Yanî di wesnî vun durreteyn. Çira vun durret? Durret mana erebî zarar dû yo bînû. Yo bînû hes nike. Tabii, ti hê en zon sera xebatê to esta, ayra ti zon, mesela mehela bîn de va, yanî zono. Yanî en kelîme en qeyde, yanî ma ke, yanî vato ziwan her kesî ziwanî goreb şiweyî ra. Evet. Goreb şiweyî ra qal kenê. Zona ci. Ena ra en şiwe, ha. Mesela ki erebî nîyon ra vecên, çine, wendiş nîyon ra vecên kên safî, ey kên ey wendiş kitabon ise. Ti zona ci. O bîn iz xwu ewam ziwanî. Ziwan ewam yo. Her kes xwu ziwan xwu qal kenê. Ina fikir tu gore, çîyo tey von, ew iz hela bîn muhîm va, ew zaf zamûn gen. Enî nesa pêra yena, mara ey bimis, mektebî biwin, yazî biwin. Mesela ke program dewê ma zaf razan. Nîyozun, însan ho pêr dîyen, nirê dîyen se, ya însan sîyer ken. Sîyer ken, sîyer ken, înşallah pêr dîyen. Tikî cê de mesela, yanî zaf dîqet, zaf dîqet, onca îzik sîyer keno, dîqet keno. Yanî hema newo, hema eyb nîyo. Yanî mesela o zazakî qal keno, cewabî o tirkî do. Mecbur se kir. Ha, îşte ma von ina xebat ina wa. Ma gerek vacê bigêrê, ma vacê biyewil vênêk, ma erebon ra ez biqedîyê. Ma, la, ma kurmancon ra ez biqedîyê. Ma mesela gerek tirkon ra ez biqedîyê ziwanîn ra. Ma vato wil dî se, ha ma sîne îspat kek, ebe pîrkon ma, qinyon ma vatê en bizê biyewil o, ma ena duwar biyewil a vatê, ena mesela vatê en zîraet tu biyewil. Ey ra vatê nireso. Biyewil, he. Vatê biyewil ey ra nireso. Biyewil demek biyewext demek. Esas yo program honc va, yanî çi, tamam, her zon, hela merdim ho qal ken, o zon heqî bi ci qal bikir se ki goştarî kin. Ki guş ki weş ya. Mi ez oturum. Mesela yo tarîx id davî ser cover. Ez onca însan sek ho qal ken hem zazakî hem kurmancî. Anca tirkî zaf o nîyo, na ki çi qayîl nîyo ona goştarî bikir. Rare ona merdim yo ca hê qal kin se ona binêr lingon verden giro, ez onca weşê qal kin. Ona ê merdim ay virîn. Hela bê min ama ona dawasnin, ona şedo onca. Ê virîn otur. Yanî tu yo çi mi ra persî awa? Yanî tu vîr. Yanî tu qalê o qedênê. Ya, mesela Çolîgicon, dewicon ma hela ona cîrgê nîyo qica. Ona, ero namussiz ti, namussiz, ero dimş. Meme he vatî. Meme he, ero cêcî vatî ya, meme he. Ona çina vatî meme he. Otur vatî ona. Dawasnin. Yanî tu yo, Çi tu mi ra persê, tu va mesela, Tirk von konu. Ya tu uca. Konu. Ya tu va konu, ma von se? Ma von behs. Behs. E, behs. Yanî ina behs cara mesela, von behs ke. Yi Tirk von konu. Tirk von, Ereb von fasil. Von fasil, ti zona ci. Yanî, Tirk von konu. Her ziwan muheqeq kelîmeyê yi esta. Ina ra zaf bîya, ko zaf kota dûrî, zaf kota dûrî, ma bigêrê erbabî vênê, ma erbabî, mesela, ma gere erbabî sîne vênê, ew ku in guret ho ser o xebitîyen, bo xebat fêde yi in qeda wa. Eger eyna kelîma qarşî yê ê ziwanon bînon de esta se, eya bena, tesdîq bena. Eg ziwon ziwon çîna se newe îcad. Newe îcad eger, yanî ma yo îcma bonê nêr. Eger tirkî nîyo zazakî yo? He, eger tirkî yo yanî. Eger ez ma von, ma von welok. Welok. Welok ine bîyer. Welok ine bîyer yanî. Yer yanî mi va, ora kot. Welok ine zazakî. Welok. Ine welok, eger eynî manî ya mesela. Bunları cemaat, yanî ine von îcma. Îcma yen pêser. Îcma mesela, ma ke îcma se ken, in kelîmon ra koma ku, gore bi îstilahê înson ya. Çunkî ziwon di mesela, yo luxetî yo, yo îstilahî yo. Yo lexewî, yo îstilahî yo. Lexewî ey wendiş o, îstilahî ey ma wo. Ey ma wo. Yanî ziwon ewam yo. Ewam pê qal ken. Ina ra enî îstilahî, yanî Sîwanco yonê zî qal ken. Mesela Guevderîcon yonê zî qal ken. Semî eya ra ra yo, ez ra ra ona kuenmîyo, qusirmonî. Ez ra ra ona yo qal, mesela qalê galgal, terehmet ez zaf ken, ye, ez dima nare vono galgal, ma von tirkî von sohbet. Ma terexnin koyu sohbet. Tamam, terexnin ya. Dare vona, tirkî yê zono, yo, dewon gore, mintiqa gore, tirkî qalîn, Mesela ma von vêve. Ina rê vêve ma gecî yo çî biyarê. Vêve ma gecî yo çî biyarê, vêve behsê lehî yo. Ma vîya ma. Mesela ma von awk bu, awk mu, awk bişim. Awk nêwirîyena, awk şimîyena. Toy nima otir qalib girosa toy nima. İşte, enî ya toy otir qalib girosa, biçim toy nima. Vêve çin o, vêv a vêr bêr. Vêv a vêr bêr. Vêv va yena, vêv ber. Vêv ver, vêv va yena vêr bêr. Ke yona kîye ra yena, ha yena uca. Ha yena uca. Êna bi tira vez vêve. Êna eynî hend tîyo merda ya. Eg va, qale mala şima hê sun. Ê va işte perçine, perçine. Bo, ez şima ra rica ker, qale şima enîn ona hen, tîyo nîr. Vêw maneyê ina ya, wesnî maneyê ina. Yanî yo qala nîyê pa, yo nome nîya pa, eg va vêw her kes fehm ken, vêw çine ya se, ew mar bes. Eke şima tîyo sa, mo çîyo ma zun, ma eyî xu vîra kîn. Yanî eyî ke xertînî zazakî bimus, ti yeqîn bikir, eyî. Mi çimi luzum niken, yanî, o xu fikir xu vuno. Yanî, çinek ti von ey pers, cençuk ti pers, az va cewab. Hala bir ti va, wertax yo, qalkerdiş gerek bi, pêrê zono est, qawul keno, tirkî diz est, mesela, tirkî yo niştişî est, pêr ey şîça se, gerek pê ey qal bikir. Îzê demiş kên. Ez zaten yen uca, ez yen uca. Ez yê serîya şu Rîze. Ez şu Rîze, ez niştî yo taksî, ez şîn yo ca. Mi şufîrî qal key, ti yeqîn bikir, yi hen qal key, sebîr mi yo qalê fehm bikerdî. O tirkî qal keno. Ez eceb mûno. Mesela tu şu Trabzon Çukur, Lazcê nê, o tirkî qal keno. Yo zo mesela tu şu Çukurova, tu şu zaf cî tirkî qal keno ama ti nêmoyo fehm nikên. Ene ecir eyb veneno. Çünkü ma rî zî otir o, ma zî otir o. Çünkü hê dewamî sena dekê xwu ra bî, hê goşdarî rêdon kên, hê goşdarî televîzyon kên, hê qezaton, gire hen xerpîya nîya. Ma bine qale vir bikir. Ha, baş. Xeyron tu xeylê, xeylê kîye kerd herhalde. Evet. Xeyron tabî ke ma vacê Guevdere ra ma bine behs bikirê. Evet. Guevdere, yanî, nomê yo mentiqa wo. Ma va herem, tu ma vajê mentiqa wa ti rehetî. Var mentiqa. Ti rehetî. Ez xeynî otur, naha xeynî goşdarî bikir. Guevdere, Guevdere mesela hîrê heb eşîret estî. Hîrê heb eşîret estî. Yanî ez yerê şimi binê va mi tum nêzona. Hîrê heb eşîret estî. Yo Pars eşîretî ya, Pars yo. Yo Hecî eşîretî ya. Yo zî Xeylon eşîretî ya. Xeylon musteqîl xwu ser yo dow a. Eşîretîn mesela çî ra amo, Egil ra amo. Eşîrê zaten çî ra ame, enê Hecî zaten qezê Diyarbekir Hezro ra ame. Hezro ra amo. Ey Xeylon. Enê Xeylon tek xwu ser eşîr a. Îne vercî. Hecî. Ço ca ra nome, nê, nê, vercî rê uca. Nê, ome uca. Xelîl omo uca bîyo, Xelîl şu yanî. Kunca ra ame, tu va Hezro amo? Çi ra omo? Xelîl, de vajim. Tu va Hezro? Hezro Hecî ome, may. Ha, şima. Ma, şima. Nê xêr, ma Gerger ra ame, Adiyaman Gerger ra ame. Ma ero îşî uca, uca ra ome. Nê, o da vatê pîlo ma ez a vono. Yanî îşî uca timi. To ê nime de zaten kunca ra amo se, hem muhîm nîyo. Yanî Guevdere hîrê heb eşîrê. Hîrê heb eşîrê. Yo Hecî ya, yo Pers a, Parsîyon. Parsîyon çer heb doyî yê. Pers Farisî, Îran ra ame. Îran ra ame. Ey ra van Pers, esas van Parsîyon. Raşt o, ne, Parsîyon. Pers, Parsîyon, tu, Kilêmon, çi? Tira von Parsî. Ê von Parsîyon, esas Pers. Wer. Pilikîn mesela çîn Kalik Cafer, zaten uca cê yê est. Evet. Xeylon xwu ser yo eşîr a. Yanî Egil ra ome, Egil ra ome, Xelîl Egil ra ome, ome uca. Tek xwu ser o eşîr a. Xeyl Ardurek ma, Xeylon cîryen yo qisim. Yo qisim nê. Ma Xeylon cîryen yo qisim, ma Xeylon, ma Ardurek ra şî. Ma pîrik ma tren Xoş Mehmedî yo. Tren yo. Evet. Yo qisim ma zik Xeylon ra omo. Qic Suarî, Sar ver, evet, Qibaton ra ome. Xêdmem, Xeylon cîryen, Atiyek, Ecem qalmo. Nî Hecî ya, nî Pers a, evet, nî zik çi ya. Tu çê dol kîye kerd mala? Ez zaf dol kîye kerdê. Heta çend serre tu dol kîye kerd? Ez heta ama 30 serre ez omo. 30 serr? Ama 30 serre ez omo kîye. 30 serr. Tir çende ma? Tir tu Pers? Serre ma 72. Maşallah. Yanî tu ona weş onî xwu, sena tu sinasna. Hela bî ma vir programê hûn qal kerd. Tu ona weş ona gin pira. Sena mi tu sinasne tu ona gin pira. Aynen o tu, aynen o qeyde. Mi gore kere pêrê însona rind ona. Keşka, keşka. Î zaf hes kerd, mi link de cin, ez kundaru nişen pekî. Keşka, keşka. Binê ra qalê vir mar bike, ona qalê yo vêwî bikir, ona yo çî, yo hedîse yen ki sare ki nişkên xwu vîra bikir. Mesela hela bî mi yo cad, min o bergîr ma da kir, gazimî mi eya vayê. O tu yo çî esta ti mar vaj. Ya işte en qeydom anî Xeylon, mi vana, yanî Xeylon o, Atiyek, Zübîr, xebatê şima ver birnayîş, yanî şima duar zaf. Eke mesela, hani, ez o ey vono xwu ra, nare enîn çi kerdî? Enîn her yo îdareyî yo şekilî. Mesela Zübîrcon îdareyî yên xebat ser o. Şinê teber ra xeftîne, ardîye. Xêloncon îdareyî yên biz ser o, diwar ser o. Diwar kerdîye wîye. Arkijon xebatê yên, îdareyî yên renc ser o. Renc, renc kerdîye. Têmû kerdo, çünkü renc. Enî gorê mentiqayê. Tabii, tabii. Yanî gorê mer'ayê. Evet. Mer'ayê Xêlonî diwar bîne wîye. Evet, mer'ayê rind. Mer'ayê Zübîr kilmî diwar wîye nîya, xwu şîne tera xeftîne omêne. Ina rê ma guevencî ma, wexto ma veyve bikerdê, guevencî ma Zübîricî bi. Gerçekten guevencî ma Zübîricî bi. Ma pîyerdayîş bikerdê, çî ma Xêlonicî bi. Xêlonicî bi. Ti zona heq pîyerdayîş ra omêne. Şikêne pîyerdayîş bikî. Heq dayîş pîyerdayîş kêne bikî. O adet de hoca rind nîya. Misafir, misafir raha rind girotiş çî, parsiyonijî bi. Ha. Ha. Parsiyonijî, misafir. Ez etya binê, ez çî kot mi vîr, ez qij bîyo, bik mi îz têverdê ma şîn şabo, uca xalo ma bî. Qij bî xale parsiyon, parsiyon etya ra ona sinomon xwu germino şaban parsiyon cur. Yo kiya ona diz çift ser o, ez ege şîya kiyo vîran ser sinasnen. Ma şîn vatîyan, yo bîno sinasne vîryan, yo bîno sinasne. Tabii, tabii. Vate bîre diyar, yo pronon xo feka nîya, bene peşî hema şîya. Hema şîya. Ona kotyer ma lay. Aynen o. Onyer ma nişin diyar, boy mi vatîya Allah şima razî bo, heywanê ma de, ma gerek reyşn şîya şabur rasne, ma tanîn. Ma şîne mezê tüyo şîne diyar. Yo binê ron, pirax, kerdên mîn yo nun, piştên yo pel ra, o dên ma vatê şima cê ra ra bin vêşo. Bayk mi vatê, wela ew za zaf, va nîye, heta ma nedin rahat nikeryen. Eynî otur. Yanî îdarecî o ra îdare kerdiş id, yanî îdare, îdare, mudare, dubare ma vun. Yanî enî hîrê heb kelîmon rind bimus. Yo îdare, yo mudare, yo dubaro. Ola zî ina tikne vûna îdare, ma vatê îdare. Eyn min va yo tek çîyo ez dadîyê xwu ra, zûno ez dadîyê xwu ra muso, ez nişkeno vaj zaten. Enî tu dest nêkên. Nêxêr. Esla, bo ez nêvono. Neyse, ti va. Ez enê vaj. Zûno ez dadîyê xwu ra muso. Yanî dadîyê mi kê dewicon. Uca muso ez yo. Ez yo şo bîyo misafir şima. Ez yo tek xala sever bîya nîyon girse mi çin ez a xîyanetê kena, ez a eya uzun dadîyê xwu nişken vaj. A direksiyon, a direksiyon, yanî înson, mi niva îdarecî bî, yanî mudarecî bî, dubarecî bî. Yanî hîrê miz tede bî. Ma Xêloncon dêne pîyer, ma dêne şîne uca, ma pîya kerdê hol. He, he. Daîma eşîrî bî. Zivîyercon dêne pîyer, bişîne uca pîya kuro re, ço pîya niverdêne. He, he. Bo ez o mezîyet bütün mesela dewon ma vono. Tabî. Ez o mezîyet dewon ma vono. He. Zona re. Ma yanî tehsîl et, Zivîyerîc pîyerin o verî. Qijîn tebera wêne hemen hemen, yanî enke nîye. Enke, yanî hemen hemen dewê Zivîyerî her yew kîye de unîversîte mezunî bi. Unîversîte mezunî bi şîne. Yanî bir wexto vaj ina pîyawma çî di yanî, o pîyawmişbeyîz ardîyekicî, zona. Çî yine, uzaqpayîj ma, uzaqpayîj zaf yo bînon tepiştîye. Yanî se ina an qede yo qicîn, yo qic xwu vera, yo merdim, yanî bimerdê şîne, qicîn ço nimende şîne tazîye yin. Oturup yanî. Rind o mi vîr malat, nare Guev Dere awat hetona Mîyalon. Uca Mîyalon, nare yî ma vun Dakuê. Yî ma ra nehesbî. Yî Guev Dere hesbîne la ha. Yalnız yî qic dawê. Daw Tonstici. Çi, ağayî Tonstî bi. Şemdîn ağayî Tonstî bi. Enare ew, çi ye, kehye, Şemdîn ağayî Tonstî. Hot heb doyîne her laj xwu şawit uca, her yo kerd yo çi yanî. Rind yen mi vîr, ona rarê. Tabî ki her do ona, tira vatê ileri gelon. Tabî, ona ê merdimî, tira vatê barı başî, qalî pere kerdîyen, qalî pere kerdîyen, zonê qal bikir, omên pîyeser vatê ma hê şin mersela Xêlon. Çinê ma şin, yo dehwa esta ma şin. Şin dehwa virazên, wext ma hin bide, Muhammed Kerro, Muhammed kameradar ma, Muhammed Taş Tirkî, Zazakî Muhammed Kerron. Muhammed Kerron. Ya, çi kunîn eya, mesela sinî ma ra von kê Şado. Ma mesela, ma, ez Balazir Kîso, ma ra von kê Hes Ehmed, yanî Xêlonij von kê Hes Ehmed, kê Ap Hes von, Xêdmij von kê Kekon, çî von, Abrekij von kê Hes Ehmed, Zivîyerij von kê kî Misfê. Muhammed von wext ma bide. Allah tu ra razî. Huma şima razî. Ez şima di yardimcî, Allah şima di yardimcî, destekgîr bo. Tu mar biro kerd a, ez tek newe umo zerre, o hen keyf mi ome, ez onîyo, merdim virîyeno, ona pîyo virîyen, vercî ma xwu şîn, ma şîn min, Allah razî. Ma tim şima ra kerde, kerde, tim cê şima zê serî ma. Ma xeyle terexna. Gele wayeno biraro, gele temaşekerdo. Wela ez o mala ma kot qal, mi bina kamera xwu vîra kerda. Axir Muhammed Kerro uca pê desto meson îşaret ke, axir pê arqinîyo. Ma kot qal, ma herhalde heta mîyon şo qal bikir, hoj niqedên, esas qal, ma zaf xwerî nişî, ma semê Zazakîya binê qal kerd. Yine, ser teber ra ez omo, nîyet mi, ma cê ona en zaf ma cê 10-20 deqa binê qal bikiri. Ma kot qal ma demiş nîbî, ma yo saet ke derg herhalde, ma va ma her program, cê hîrê çar teno însun qal bikiri, ma otir program dekiri. Ma demiş nîbî ma qal kerd onu. In program ma ona qal bikiriya. Înşallah şima in qusur ma ma r ef kîn. Program ma etya hin ho qedîyan. Program dayê ma etya hin wext ma bide, hin ho qedîyan, ma şima ra xatir wazin. Xatir şima pîyerin, şima pîyer emunet Allay. Rind bonîyan xwu embazîyan, birarîyan.